Èmi Àṣàbí Adé. Èmi Àṣàbí Adé. Ọmọ ládé ládé ládé. Ọmọ ládé ládé ládé. Aláàfin Ọ̀ládé. Aláàfin Ọ̀ládé. Adé aládìkún. Adé aládìkún. Adé aládìkún. Aládìkún. Lágbà fáláàfin. Lágbà. Fún. Aláàfin. Orí adé. Ọmọ ládé odi. Ọmọ ládé odi. Ọ̀kàrẹ̀ ọmọ ládùkù. Sọ pé èmi ọmọ ládùkù. Èmi ládùkù. Èmi ọmọ Ìgbòho mọ̀rẹ́. Èmi ọmọ Ìgbòho mọ̀rẹ́. Alágbàdo òde. Alágbàdo òde. Ọmọ atapẹ́tẹ́. Inú omi. Ọmọ gègèlè. Lódò sànyà. Sànyà òde mi ní bàrà àdí. Sànyà kò dé mi ní bàrà àdí. Mi ní bàrà àdí. Omi kò ń sí. Ó ń kan sí mi lẹ́nu. Ọmọ òkúta mẹ́ta. Òde Ìgbòho. Ọ̀kan ṣe mí. Dábọ̀dábọ̀. Ọ̀kan ṣe mí. Máa rọra. Ọ̀kan nígbà tó mọ Ìgbòho.